Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ ҫулсерен производство калӑпӑшне тата хӑватне ӳстерсе Чӑваш Енре республика тулашӗнче пурӑнакансене тутлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Кӗҫех кунта маринадланӑ ҫурма фабрикатсем кӑларма пуҫлӗҫ. Кил хуҫи мӑшӑрӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ ун чухне самай ҫӑмӑлланӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Уй-хиртен пуҫласа лавкка сентрисем таранччен тутлӑ, пахалӑхлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗллеве Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче тӑрӑшакансем мала хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫе тирпейлӗ тата тӑрӑшса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку холдинг виҫӗ сысна фермине пӗрлештерет. Ҫавӑн пекех мӑйракаллӑ шултра выльӑх ферми те кӗрет. Сысна ӑшӗ ҫителӗклӗ. Ӗненнипе вара республикӑри, Тутар Республикинчи, Мӑкшӑри, Оренбург облаҫӗнчи хуҫалӑхсем тивӗҫтереҫҫӗ. Эпир пултӑмӑр халь Малтикас ӗне выльӑх ферминче. Кунта паянхи кунта сӑвакан ӗнесем 830 пуҫ, пӗтӗмпе ӗне пуҫ выльӑх 1150 пуҫ. Вот пӗрремӗш август тӗлне пӗлтӗр пулнӑ пулсан 550 пуҫ, халь ҫитертӗмӗр 830 пуҫа. Ну, ҫулталӑк пӗтиччен ҫитеретпӗр сӑвакан ӗнесене. 950 пуҫа ҫитет. Выгодно темелле, выгодно. Усси пур. 2013 ҫула илсен пӗр литр сӗт хӑй хаклӑ кайса ларчӗ пирӗн 11 тенкӗне, а сутакан хакӗ 18 тенкӗне. Ҫавӑнпа вара ҫак пӗтӗм сӗт сӗтренех таса тупӑш тухрӗ 18 миллион ытларах. Юлашки ҫулсенче кунти цехсене юсаса ҫӗнетнӗрен производство калӑпӑшӗ пысӑкланнӑ. Талӑкра 15-20 тонна кӑлпасси, пилӗк-ултӑ тонна ҫурма хатӗр продукци кӑлараҫҫӗ. Ку ҫурма полуфабрикатсен цехӗ вӑл малалла аталансах пырать. Унта халӗ анчах тепӗр ҫӗнӗ пельмень агрегачӗ илтӗмӗр. Ку пельмень агрегачӗ ытларах ачасене килӗшет, наверное. Пӗчӗк йышши пельменсем, ҫаврака пельменсем тӑвать. Ку килте тунӑ пельменсем пек пулаҫҫӗ, форми ҫавӑн пек пулать вӗсен. Ҫӗнӗ этот охлажденный текен полуфабрикатсене пӗр пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн уже кӗртсе пыратпӑр ӗнтӗ. Ҫав тӗллевпе Италирен ҫӗнӗ аппарат илсе килнӗ. Шӑнтнӑ ҫурма ҫимӗҫсене кӗртес шухӑш та пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ун чухне вара кил хуҫи мӑшӑрӗсен кӑмӑла каякан ҫимӗҫе кӑмакана уҫса лартмалла ҫеҫ пулӗ.